Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Aduh, Kak. Satèya, saya ingin melanjutkan, perkenalkan dulu, nama saya Ken Matskur, ya. Saya ingin melanjutkan segmen Q&A bersama kru Mata Pena yang part kedua. Jadi kemarin part pertama, part ke-1 maksudnya, sekarang part keduanya. Jadi karena tang posisi bâdâ è bâbâ, saya akan pindah ke atas dulu ya. Ma' bâdâ è attas kakè, Bun? Ya, rè karèn rengka gunong arowa kan, dâ' iyâ, ha? Dâ' iyâ. Dhâddhi dâ' iyâ kèna. Om Edi ya, Om Edi bâri' ta' hadir. Coba perkenalkan dulu, Cong, kamu, Cong. Yang lain sudah kemarin. Ya, nama saya Om Edi, saya biasa di balik layar, Kak Gur, kan? Oh ya, ya. Ya, jadi di balik layarnya Mata Pena, ini dia orangnya, Om Edi. Sofyan Aminullah. Kèrana para kru Mata Pena jiyâ tao enjâ' mateppa' ghentèng katoro', Bun? Ma' acora' ta' tao. Sini, Mat Tinggal yang jawab ya. Ya, kalau benerin ghentèng katoro' enjâ'ân rowa, insya Allah bisa. Bisa. Insya Allah. Ijâ rèng mon bi' èsoro rowa paghun èkalako dâ' makè ta' tao. Langsung ke pertanyaan berikutnya dari Vivan Musrifanto. Di luar syuting atau lagi syuting, keakraban kalian masih sama, Bang? Untuk masalah keakraban ini, Mata Pena makè kèng la bânnè bâdâna channel memang la sudah akrab mulai dulunya karena kita memang saudara, dâ' iyâ. Dâ' iyâ. Sadulur kita. Pertanyaan berikutnya, Subaidi Hadi. Anya-tanya, Ma' Bun, dâ'remma hukumma orèng aroko', Ma' Bun? Dâ' iyâ, bagus, ya. Dâ' iyâ, jhâ' sampè' kaloppaè. Mon sampè' kaloppaè, bi' engko' yar-pèyar 23 kalè, dâ' iyâ. Coba, Ufron, dijawab, dâ'remma hukumma orèng aroko', rè, Fron? Wuh, roko' rèya nyaman lah dâ' iyâ rowa. Tamen untuk tan-tarètan sè ta' aroko' dâ' iyâ rowa. By in, Bang, di antara kalian siapa yang paling jahil? Nah, ini saya bingung mengartikannya. Jahil rèya sè èmaksud teppa' tèdung, apa jahil ghâjâ' rowa? Ngalèlè, mon sè teppa' tèdung rowa, adâ' ya. Enjâ' lah, kita kalau lagi akompol ro kana la bâdâ bhâi sè nyeletuk-nyeletuk, sè paling jahil-jahil semua. Saya kira jahil semua. Berapa? Sponsor, Bun. Peran apa yang paling sulit, Ustadz? Pemeran jadi antagonis, Bun. Mon menurut engko', peran sè palèng malarat, mon las-mamellas, Bun. Jhâ' rèng ta' bisa engko'. Mon ko' ta' bisa sakalè. Semua peran. Kamu, Rut? Kalau saya, kalau Ya sudah, terima kasih. Selesai sudah. Jadi, sebenarnya semua peran itu sulit, tergantung bagaimana kita mau belajar. Seperti itu ya kira-kira ya. Pertanyaan berikutnya dari Bung Dimas. Terima kasih untuk Bung Dimas karena sudah bergabung di segmen Q&A ini. Arghâna tellor bârâmpa, Ka'? Terros tellor jiyâ kan ollèna kandungan. Lè, sè ngandungè tellor jiyâ marè akabin apa enjâ'? Bân lakèna sapa? Bâ' èkoca'a tellor haram, mon lakèna ta' ètemmo. Ta' langkong pakadâ', panèka cè' pentingnga. Polana tellor nèka tambhâna corona, ca'èpon. Sakalangkong. Dâ' iyâ. Duh, la bâdâ bhâi na'-kana' pertanyaanna. Dâ'remma, yâ? Mon enga' tellor, yâ. Enjâ' lah, ta' haram. Dinah makè pertanyaan ghiyâ bi' engko' èjâwâb serius. Dâ' iyâ, enjâ' tellorra ta' haram. Makè la ollèna karoyo'. Makè la ollèna karoyo'. Ya, karena mengapa? Ya, polana ajâm rowa ta' andi' akal kana, dâ' iyâ. Mon kèng pas manossa karoyo'an jhâ' aghâjâ' usaha nambah KK, jhâ' usaha ri'-bâri'na. Fatur ONK, Fatur Ong, dâ' iyâ rèya. Ra-kèra omor bârâmpa satèya kru rèya, Ka'? Kakè omor bârâmpa? Omor 20 taon, pon. Gufron 20, saya 20 juga. 17. 21. 21. Dipercaya atau tidak, ini 21. Dâ' iyâ. Terus pertanyaan berikutnya dari Denny Hadiwinata. Sèngko' dâri Lumajang, Bun. Ghâbây konten prank, Legend Lebur, channel kakè rèya, Bun. Dâ' iyâ. Ya, bânnè ta' terro aghâbâyâ kana'. Kèng kita memang dari awal pemilihan kontennya memang fokus di sinematik. Nice. Pertanyaan berikutnya dari Komar Komar. Gini, tarètanku, Mau tanya, kalian semua itu profesinya apa saja? PNS, pedagang, petani, atau masih kuliah? Sebutkan satu per satu profesi setiap pemeran Mata Pena. Dâ' iyâ. Kalau saya masih baru lulus kuliah, jadi masih nganggur, bolak-balik ke timur, ke barat, ke daja, ke laut lah, dâ' iyâ. Kalau saya masih siswa. Ya, kalau matinggal karena sudah abâkto sakonè' atanè, lako alandu', tarètan, dâ' iyâ. Alhamdulillah, manabi bulâ, tarètan, ghi' teppa' ajhâr dâ' nèka. Mon engko' pribadi, saya bekerja sebagai anak dari orang tua saya. Artèna, iyâ, abhâktè kèna bâjâna ngarè' padi, engko' ngarè' padi, bâjâna jhemmor la'as, engko' ajhemmor la'as. Cong-ocong. Dhâddhi dari Ricky Teruk Official. Bun, ghulâ Ricky Teruk dari Universitas Islam Madura. Salam untuk teman-teman Unera. Pengen nanya, Bun, andai bisakah syuting di UIM nanti, Ma' Bun? Ghulâ kèng cè' terrona sè tapangghiyâ sareng empèyan, Ma' Bun. Aduh, berrâ', mon pas kodhu meninggalkan Morleke untuk tik lokasi, berrâ' iyâ, kana' iyâ. Odeng Udi, asal kata mata pena terbuat dari apa, Bun? Ada yang bisa jawab? Terbuat dari tulisan, Bun. Jadi, kenapa dikasih nama mata pena? Pena itu simbol penyair. Nice. Simbol sastra. Jadi, make satèya kita mengetik syair dengan keyboard, itu simbolnya tetap pena, kan seperti itu. Jadi, engko' terrona roh mata pena samalah kayak hasil, apa ya, karya-karya penyair itu yang mampu dikenang dan bisa dirasakan oleh semua kalangan. Amin. Udah ya. Khairil Anwar. Saya asli Sampang, sekarang domisili Surabaya dan pengen sekali silaturahmi ke Morleke, terutama Klebun Morleke. Iya. Jadi jangan ada yang utama, kita semua sama. Dari Saiful JR 12, wis lah, tak usah atanya, Bang, mantep lah, oi punya. Kamu, Bang, berapa tim editornya? Jadi tim editornya satu. Karena sekarang Mata Pena masih, apa, keterbatasan alat. Udah ya. Pertanyaan berikutnya dari Arkom Jawahir. Bikin konten Bun Morleke ganti ke Ustadz Mazkur dulu. Rindu dengan ngaji kitab kuningnya, atau bikin konten Bun Morleke abinè dua. Aduh, ca'na iyâ, ca' ghâjâ' ra. Salam untuk Al Mukarram Lora Arkom Jawahir Tanjung Bumi. Èngghi, insyaallah ra, insyaallah manabi sempat saka'dinto. Numpang tanya, Ma' Bun, dari Pejuang Ringgit, bârâmpa arè sè ngarang carèta setiap video jiyâ, Ma' Bun, mator sakalangkong. Ini paling 1 jam sudah. Jadi kita ngumpul-ngumpul, ya udah mikir kita buat konten gitu aja. Udah ya. Terus pertanyaan berikutnya dari Rusdi Effendi, kapan bikin konten kayak maling di Desa Morleke lagi, Ma' Bun? Ta' kowat ke-actingnga matinggal bân Klebun Morleke. Kapan, Mat? Ya, gak tahu, tarètan. Ya ampun. Jawabannya gak tahu katanya. Jadi Jhâ' rèng adâ' malèng kan kalau Morleke. Iya. Udah aman. Sekarang sudah nggak ada maling di Morleke. Sudah aman sentosa. Corona. Insya Allah secepatnya kita akan buat konten yang begitu-begituan. HM Studio, kapan nikah untuk semua tim termasuk Rozi? Jadi kalau saya pengennya nikah setelah apa yang saya cita-citakan tercapai. Kalau Rozi gimana? Kalau saya, Bun, kalau sudah ada yang mau, Bun. Oh, iya. Kalau Segera. Om Edi? Oh, masih jauh. Masih jauh. Masih jauh. Kalau Upron? Masih tidak memikirkan itu, tarètan. Oh, dâ' iyâ, tarètan. Ta' mèkkèrè dâ' iyâ, mungkin. Terus matinggal? Bilâ la 2030 la abinè, tarètan. 2030. Kang Rahul, mator patanya, Kak Bun, para kru Mata Pena èroko'è napa sareng sampèyan, Kak Bun? Dâ' iyâ. Jadi kita rokok kopi biasa Join. Ketika apolong sedia rokok satu bungkus, wih, langsung ngebbes kopi samok. Yalah, kita tidak pernah riweh dengan urusan rokok itu. Sè bâdâ-bâdâ, ya teppa' tadâ', tapè pagghun bâdâ. Dâ' iyâ. Lanjut ke pertanyaan berikutnya dari Preman Semprul. Terima kasih untuk Preman Semprul Official karena sudah bergabung di segmen Q&A ini. Pertanyaannya adalah, kapan mulai YouTube dan alasannya apa kok bisa bikin konten film dan komedi? Jadi, kita memulai channel YouTube itu pada bulan April. Kita membuat channel, cuma mulai ngonten, mulai ngupload itu di bulan Juni ke Juli kalau nggak salah, tahun 2019. Kenapa kita pilih genre atau jenis film komedi? Ya, karena waktu itu memang minim konten kreator yang fokus di situ, minim. Dan kebetulan saya, apa ya, pernah berproses di dunia kayak gitu selama saya kuliah. Minat aja gitu, Bang. Ajay Fernandez, "Tolong Mak Bun, pabâdâ polè konten ajiyân kètab konèng. Mè' pas tadâ' polè ajiyân yâ, Mak Bun." Iyâ, jhâ' rèng satèya liburan, tarètan, liburan pondhuk. Iyâ, ta' bisa. Noro' libur ghi. Noro' libur. Pokok Morlèkè rè, Pondok Pesantren Al-Morlèkè, iyâ. Cak Asik ED, "Berapa gaji sampean, Kak, per bulan dari YouTube? Dan kalau boleh tahu, yang namanya Omaidi itu yang mana, Kak?" Jadi, ini yang namanya Omaidi. Yang ini. Kameramen, kameramen Mata Pena. Jadi, seperti ini, tarètan. Memang YouTube itu ada layanan AdSense kalau sudah termonetisasi. Artinya, kalau sudah diterima sebagai mitra YouTube, kita mendapatkan AdSense. Coma mon nyarèya gaji dari YouTube, ya ta' kèra ngakan. Jadi, kita tidak fokus ke itu, kita fokus pada karya. Itu saja. Selebihnya, mon dhâggi' AdSense misalnya ollè, ya sudah, kita ambil buat rokok, bonus itu. Udah ya. Enjâ', mon gaji tadâ'. Saya anggap itu tadâ' dari YouTube. Karena mengapa? Karena sè èkoca'è gaji ro biasana sepadan dengan peluh dan keringat. Ya, karena kita tidak fokus ke itu, makè la upload-na ta' ègaji, ya terserah. Yang penting jangan ada yang menghalangi kita untuk berkarya. Untuk berkarya. Dâ' iyâ. Dâ' iyâ. Dari Vicky Amura Channel. Atanya'a, Bun, mat tinggal jiyâ mantan dis-tadis yâ, Bun? Jawab, mat tinggal. Mon masalah dis-tadis jâ' ta' tao, tarètan. Iyâ, ngèdhing nyama dis-tadis karo di pertanyaanna kakè ghuru. Pertanyaan berikutnya dari Komariah 06. Mulai berperan di konten kreator tahun berapa, Kak? Dan tanggal jadi kru Mata Pena? Itu sudah dijawab sama dengan Preman Semprul Official barusan. Terus, Khairil Anam, proses syuting biasanya di daerah mana saja, Kak? Sejauh ini kita tetap di Desa Morlèkè. Kalau kemarin kayak Tik sama Yus Muhammad itu di Galis, Bangkalan. Terus sama Aisyah Hica itu di Torjun. Kèn Matskur apa kalèbun ongghu apa coman kèn pè-apè? Taufik Hidayah. Untuk Desa Morlèkè. Untuk dunia YouTube kalèbun ongghu. Enjâ' engko' bânnè kalèbun, karna engko' ana'na rèng ta' andi', ana'na rèng Bungkalan. Bân arèn ro-kro lako mèkol landu', mèkol nangghâlâ, mangghâr sapè, nyarè rebbhâ. Ta' andi' trah kalèbun sama sekali. Dâ' iyâ. Dâ' iyâ! Unyil Santuy, aku Unyil Santuy, Kak. Kamu Mata Pena, bisakah untuk saling support? Salam YouTuber pemula, Pak Bun. Siap, Mata Pena selalu mensupport YouTuber manapun. Cuma masalahnya di sini, berbicara YouTuber pemula, Mata Pena juga pemula. Dâ' iyâ, coma Mata Pena insya Allah tetap menjaga konsistensi. Nama asli Mat Tinggal itu siapa, Bun? Nama aslinya Muhammad Abror, tarètan. Terus pertanyaan berikutnya dari Hari 78. Pahit manis dalam memulai berkarya, ceritain dong, Bun. Ini sekaligus pertanyaan penutup. Dhâddhi, dâ' iyâ kèna, bâkto jârèya ro engko' ghu-lagghu jâgâ tèdung. Marè jâgâ tèdung jiyâ bi' tang èbhu engko' èdândânaghi jhuko' èsoro ngakan. Ghi' enga' kan, kandhâ kan, yâ? Iyâ. Marè ngakan jiyâ engko' pas mandi ka jeddhing. Èkaloppaè ternyata engko' sebelum ngakan lo' asikat. Dhâddhi, kerrèssana jhuko' rowa bâk-abâk paè dâ' iyâ. Marè jiyâ asalèn, marè asalèn ngopi, ko'-roko'an. Ghi' enga' kan kakè, Mat, yâ? Marè ko'-roko'an jiyâ. Ipah ngopi polè, tèdung, jâgâ ngopi, tèdung, jâgâ ngopi, begitulah seterusnya. Oi, kaloppaè kana' sèttong. Saat engko' mandi rowa tidak lupa menggosok gigi. Enjâ' intina dâ' iyâ. Pahit manisnya dalam mulai berkarya rowa bânnya' paè'en, bânnya' kèya, manissa ya lebbi bânnya' polè, bânnya'an manissa kana'. Paè'en palèng karo kèng hanya karena kita gagal ngekonten, cuma karena ada salah satu di antara kita sè enga' ri'-bâri'en tatabra', enga' oprong sampè' potong lang-salang ajuwâ. Terros enga' matinggal ri'-bâri'en sampè' tèdungngaghi 47 arè sakè'. Itu kesulitan kita. Enjâ' lah, kita ceria terus, aghâbây konten di Mata Pena rèya. Saporana sadhâjâ dâ' ka rekan-rekan penanya manabi bâdâ pertanyaan sè ta' terjawab. Yah, begitulah Q&A part kedua dari Mata Pena. Saporana mon korang seru, saporana juga mon bâdâ pertanyaan yang belum terjawab. Karena mengapa? Karena yèn kan sigi buru andi' kegiatan kana' marè rèya, saporana. Tapè insya Allah banyak pertanyaan sè ta' èjawab itu sudah dijawab di kemarin. Bân pertanyaan-pertanyaan yang sama itu bingko ta' èjawab karena mengapa la èjawab di part satunya. Dâ' iyâ, yâ. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel YouTube Putra Manggajang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe juga channel YouTube Mata Pena.